frá Memphis förum við inn í Missouri. Það einhvern veginn þannig að öll þessi fylki, þau eiga svolítið sín sérkenni. Það tekur stundum eftir breytingu bara að fara yfir fylkismörk. Og þetta náttúrulega svokallað biblíubeltið, öll þessi ríki. Og það verður mjög sýnilegt, sérstaklega þarna. Stórar auglýsingar samkomur og vitnisburði og biblíulestur og... Ég man eftir einu skilti sem að stóð breaking news, Jesus is coming, be ready. Algjörlega í æsifréttastíl Það alveg sláandi að maður finnur mikið fyrir svona trúarsókn og trúarþörf í Suðurríkjunum. Það fer í gegnum lítil þorp og það eru bara kirkjur á 30 til 50 metra með 30 til 50 metra millibil. But as witnesses, we go and visit our neighbors, tell them about the future, the solution to all of mankind's problems. Fórum á veitingastað og það var fólk sem var þarna á næsta borði hjá okkur, afskaplega snyrtilega og huggulegt fólk og þau fara að tala við okkur og það kemur í ljós að þau eru vottar Jehovah og greinilega mjög trúð. Og það endaði með því að þegar við stóðum frá borðum þá vorum við fullfangið af alls konar kristilegum bæklingum. Allt vel mynd. Yndislegt fólk náttúrulega eins og allstaðar. Það geislar af því góðmennskan og umhyggjan og allt slíkt. En það verður svona svolítið sérstakt yfirbragð. Það búið að benda mér á að Route 160 sem liggur töluvert norðar en Route 66 var í mjög áhugaverð leið og því ákváðum að fylgja henni frekar en Route 66. Þar var svona mikil friðsæld, maður var bara í sveitinni og það voru bara húsdýrin og bóndabæirnir og agrarnir og fallegar hæðir. Mjög friðsælt og fallegt að fara Á leið okkar frá Missouri til Arkansas City, sem í Kansas, þá hjóluðum við eina 320 kilometra í rigningu og roki. Og það ekki skemmtilegt á móti hjóli. Við vorum svolítið norðarlega þarna og það var svolítið kalt og þannig að sérstaklega mig langaði til þess að fara meira suður á bóginn og komast í meiri yl. Og þá settum við stefnu á Oklahoma. Jæja, þá var þessi elskafan láta sjá sig sólin. Hún lét ekki mikið fyrir sig fara í gær. Það að rífa svo öllum fötunum og létta á sér í góða veðrinu. Hitastigið orðið eitthvað 25 stiga hiti. Þetta allt annað. Það var rétt ákvörðun hjá okkur að fara beint í suður til Oklahoma. Og á leiðinni þangað stoppum við og það komið til okkar hjón. Hann 73 ára gamall og hann segir við okkur að hann hafi átt svona mótorhjól eins og við erum á. Og við fórum að segja honum frá ferðinni yfir 2 Bandaríkin og hann segir alltaf í sífellu ég öfund ykkur svo mikið, I envy you so. Ég fer að spyrja hann hryðjuverkin sem voru framinn 1995 í Oklahoma. My wife had an appointment at 9 o'clock to go get Social Security cards for my 2 daughters, and she missed the appointment. She was late getting out of bed. So when the bombing took place, it affected everybody. Hann sagði, við höfum aldrei séð hana minnisvarða. Þetta 23 ár liðin og við erum ekki enn búin að jafna okkur á þessu. Og þessi minnisvarði bara fyrir túrista. Við viljum ekki vera minnt á þetta. Það var mjög svona sláandi að koma á þennan stað og einhvern veginn upplifa hryllingin sem þarna átti sér stað. Frá minnisvarðanum héldum við að
Route 66, þessum heimsfræga vegi. Og á leiðinu var ég stöðvaður á lögreglunni og afskaplega almennlegur lögregluþjónn kemur til mín og biður mig að slá aðeins að hraðanum og óskar mér góðrar ferðar sem ég að sjálfsögðu tók mark á og hægði á mér. Ég man eftir því að við fórum þarna að skoða svakalega stóran kross sem við stoppuðum nú við og Kristján náttúrulega alltaf með einhvern veginn vídeóið eða vélina eitthvað að mynda og horfir ekki þar sem hann að ganga, rekur tanna í stein, dettur kylliflatu fram fyrir sig. Og ég var sem betur fyrir ekki brotinn en það tók mig marga mánuði að jafna mig í höndunum eftir þetta fall, þannig að það ekki bara mótorhjól sem hættulegt. Við hjóluðum áleiðis til Amarillo og ætluðum að reyna að ná þangað fyrir dagslok og ég fór út í vegkantinn til þess að setja inn nýja staðsetningu í leiðsögutæki mitt. Venjulega setur Kristján alltaf standarinn á áður en ég fer af, en þarna einhvern veginn hafa gleymt í þannig allt í einu þá bara lá hjólið á hliðinni og við, sem sagt, við hliðina. Alls ekki gott. Það er náttúrulega einbeitingarskortur hjá mér, sem ekki gott á mótorhjóli. Við fórum til borgarinnar McLean í Texas af því að vinur minn hann hafði bent okkur á athyglisvert safn sem var þar. Ég hélt þetta væri safn Route 66. Þannig að mér fannst það nú bara nokkuð áhugavert. Við vorum náttúrulega búin að vera að þvælast á þessum slóðum og það væri gaman að sjá hvernig þeir gerðu þessu skil á safni. Mér finnst þetta allt eitthvað voðalega skrítið. Ég sé eiginlega ekki nein ummerki Route 66 þarna. Þetta allt einhverjir gaddavírar bara. Mismunandi stærðir, gerðir, tegundir, misþykkir, mjóir og það var bara salur eftir salur fullur af gaddavír. Þetta var safn gaddavíra og gaddavíratæki. En tilfellið að þetta var nú bara svolítið sniðugt þegar upp að staðið, Frá gaddavírasafninu þá fórum við að litlu kaffihúsi og fengum okkur kaffi og frábær súkkulaðiköku. Það er alltaf svona svolítið góð stund á ferðalaginu þegar maður fer og fær sér svona einhverja hressingu og fer af hjólinu og svona teygir úr sér. Ég fór eitthvað út að mynda og Ásdís fór að tala við fólk sem var þarna á veitingastaðnum. Það byrjar að spurja hvaðan ég og ég á mótorhjóli og nema það allt í einu grípur maðurinn hendina á mér og segir má ég biðja fyrir þér? Og ég var svona aðeins það var svolítið skrítið fyrst en auðvitað tók þið bara vel, ég hugsaði að það gerir mér ekkert nema gott En þetta var svo talandi dæmi þetta biblíubelti sem við vorum að fara voru ekki aðeins kirkjurnar heldur, var fólkið bara hreinlega svona mikið trúað. Don't put any labels on it, I'm just a Christian. You know, there's Baptist, Methodist, Pentecostal, Church of God. I tell a lot of people that when you get to heaven, you ain't not going to walk down the street in heaven and say Baptist, Methodist, so and so forth. It's Christians. And that's what God wants us to be as Christians. Þetta var greinilega góðhjartað, eldra fólk sem var búið að lifa allt sitt líf í þessu litla plássi og hafði nánast aldrei komið út fyrir fylkið. En það lét velferð okkar sig varða. Sjálf ég fann að taka upp á því að þegar ég sest á mótorhjólið á morgnana þá signi ég mig og segi Guð varðveit okkur. Þegar við vorum komin til Amarillo og Ásdís var að bóka okkur inn á hótelið og ég að bíða eftir henni út á planni, þá það kona á pick-up-bíl sem bakkar á mig á framgjörðina og ég öskra og hún stoppaði og sem betur fyrir laskaðist gjörðin ekki það mikið að við gátum haldið áfram. Það sem ég geri á stundum sem þessum og gerði ofta á hringferðinni minni var að búa mér til mína kyrrðastund og fara með bara mína bænir.